całym domu słychać go. Włosy czeszę raz na rok. Nie wie nikt, jak mówić doń. Koszmarny Karol. Niech Buda drży, gdy jest zły. Wszystkim chce pokazać kły. Tam jego świat, gdzie znika ład. Koszmarny Karol. La la la, na nerwach gra. I na zakazy sposób ma. Na głowie staną włosy wam. Koszmarny Karol. Koszmarny Karolek. Żeby być kowbojem. Właśnie, że nie. Będziesz kowbojem w swoje urodziny. Za jakieś 5 miesięcy. Dobra, hop! Dalej, koniku. Co tam znowu? Chyba... Czuję... Czuję, że właśnie wypadł mi ząb. Patrz, Karolku! Jak włożę go pod poduszkę, zębowa wróżka da mi za niego pieniążek. Hej, Karolku! Straciłem pierwszy ząb wcześniej niż ty! Czy to nie dziwne? Nie! Koszmarny Karolek i zębowa wróżka. To takie niesprawiedliwe! Jestem jedynym dzieciakiem, któremu jeszcze nie wypadł mleczny ząb! Wszyscy mają to za sobą! Wszyscy! Wredna Wandzia, ordynarny Olo, leniwa Ludka, karate Krzyś, płaczliwy Piotruś, śpiewająca Roxana, a nawet ten durny kot! A teraz Damianek stracił ząb. To upokarzające! Karolku, chcesz jeszcze raz popatrzeć na mój ząb? Niekoniecznie. Myślisz, że dostanę za niego od zębowej wróżki piątaka? Jak chcesz, pomogę ci zdobyć więcej. Nie, dziękuję. Ale może mógłbyś go sfotografować. Zrobiłbym potem odbitki dla mamy, dla taty, no i dla wszystkich moich przyjaciół. Przestań, Karolku. Nie bądź taki koszmarny. Zrób bratu zdjęcie, skoro cię prosi. A potem włożę ząb do koperty dla zębowej wróżki. O, nie przygotowałem się. Pech. Muszę wreszcie stracić ząb. No dalej, zębie, rusz się. Chwiej się. Głupi ząb ani drgnie. Zupełnie jakby był przymurowany do dziąsła. Wiem, że im więcej je się słodyczy, tym szybciej psują się zęby. To zajmie całą wieczność. Karolku, przecież ty nie lubisz tofi. No, bo zawsze przyklejało mi się do zębów, więc pomyślałem sobie, że można na nim stracić ząb. Ha, sprytnie! No i jak działa? Nie mogę otworzyć ust! Pomocy! Co? O, mam ci pomóc? Jasne! Dobra, raz, dwa, trzy! Żaden ani drgnie! Karolku! O! Aha! Nie ciu, nie będę cię okłamywał. To mój baton. Rzuciłem nim w ciebie. Zasłużyłem, żeby dostać w dziób. Co nie? Nie wiem. No pomyśl tylko. Nie uważasz, że rzucanie w ciebie batonem świadczy o kompletnym braku szacunku? Nie wiem. Wierz mi, że tak jest. Więc gdybyś zechciał walnąć mnie w szczękę i przy okazji wybić mi ząb, nie miałbym do ciebie żalu. Słowo! Nie wiem. Udało się? Nie. Niezła główka. Jeden ząb? Czy to aż tak wiele? Thank you.
Operacja Mleczak rozpoczęta. Co ty robisz? Robię? Nic. Ja szedłem sprawdzić, bo zdawało mi się, że słyszę jakiś hałas z pokoju Damianka. Może mu coś dolega? Rozumiem. Tak czy inaczej wracaj do swojego pokoju i kładź się spać. Dobra myśl. Zębowa wróżko, przygotuj portmonetkę. Gdzie one są? Gdzie moje pieniądze? Mamo, tato, Karolku, zębowa wróżka zostawiła mi 10 złotych. Co? 10 złotych? To niesprawiedliwe! Zębowa wróżka oszukała mnie! Mamo? Tak, słucham. Powiedzmy, że komuś wypadł ząb, ale go zgubił, więc nie mógł go włożyć pod swoją poduszkę. Może nawet ząb trafił pod cudzą poduszkę. Czy taki ktoś dostanie od wróżki pieniążek? Karolku, czy ty przypadkiem nie kręcisz? Nie, nie, pytam z ciekawości. Zupełnie hipokratycznie. Hipotetycznie. I myślę, że zębowa wróżka dobrze wie, kto akurat stracił ząb. A skąd? Widzi szczerbę po zębie. Szczerbę? Tak, szczerba! Muszę lecieć! Karolku! Głupiej nie mogłaś usiąść. Och, Karolku, jak chcesz się ze mną zobaczyć, użyj drzwi frontowych, żebym mogła ci otworzyć. Ale to nagła sprawa. Potrzebny mi twój ząb. Twój gumowy ząb Drakuli od twojego stroju na Halloween. I to w tej chwili! O, rozumiem. A co mi dasz w zamian? Co w zamian? Może soku? Czy ktoś tu zamawiał sok? Napije się pani soku? No da. Chętnie, Karolku. Jestem spragniona. Czy dostanę go z plasterkiem cytryny? Z plasterkiem cytryny? Chcesz ten ząb, czy nie? Wow. List z podziękowaniem. Grzeczności nigdy nie dość. Może mi da więcej? Mam ząb, mam szczerbę. Jak bystra może być zębowa wróżka? Mam cię, zębowa wróżko! Au! To ty, Fafla? Pora wypłaty! Mam piątaka! Może być! Przechytrzyłem głupią wróżkę, tak! Co? Niesprawiedliwe! Gdzie prawdziwe pieniądze? Karolku, zejdź szybko na dół! Idę, mamo! Wiadomość od zębowej wróżki. Niezły pomysł, Karolku. Karolku, nie żartuję! W tej chwili zejdź na dół! Głupia zębowa wróżka! Karolku, czemu oba pojemniki na słodycze są puste? Fafla, niegrzeczna kocica, fe, zjadłaś wszystkie słodycze. Nie próbuj zwalić winy na kota. Wiem, że to ty, Karolku. Zero słodyczy przez miesiąc. Co? Nie, mamo, nie możesz mi tego zrobić. Tato, powiedz mamie, że nie może mi tego zrobić. Ja dałbym 2 miesiące. Ale to niesprawiedliwe. Co ja będę jadł między posiłkami? Możesz jeść? O, to.
owoce. Co? Ja chyba... Tak, patrz! Mój ząb! Chwieje się! Patrz! Rzeczywiście się rusza. Rusza się? Prawie wypadł. Ale dzieciaki w szkole się zdziwią. Teraz zębowa wróżka będzie musiała mi zapłacić. Jeszcze jeden gryz, no! Połknąłem go. Nie! Opracowanie Telewizja Polska, reżyseria Andrzej Bogusz, tłumaczenie Arleta Walczak, dialogi Elżbieta Kowalska, dźwięki montaż Urszula Bylica, kierownik produkcji Anna Jaroch. Piosenkę z tekstem Krzysztofa Rzeźniowieckiego śpiewał Michał Rudaś. Wystąpili Krzysztof Szczerbiński, Lucyna Malec, Elżbieta Kijowska, Krzysztof Strużycki i inni.